चिकन सनाली Gaham guys, norok joto no pan thoro ke belai no musangoi tong share klai ma bai ang mujora manai nong no phungon bagai pan thor gandara ma phaikya tabo khai temne 5 baji jero psiko ang guys haina hai norok malai fika tini phang jora manai kisisa nong no mangpli phungnan muchungkha pan thor rongni tang himbang jora se mayangai to nogo nogorogo pan thorogo ebake chini kamirogo blog rok khainani 6টা 6:30 baje khen station thango angwa tabo kisa jora manai phungnan hinai ma phaikya so ang mukhang suego guys mukhang rok ma suigane grek nairok tamuni bai duk an mukhang rok ahai siko mukhang suego ang brush bo khayako so kerungi tungni ani chalo nai norok mukhang rok ma suigane tabung mulu sok padro belai no tini time short hoin thanga auto man kisa leri thanga on bagai tabung no auto kawai sokoi nei ba train se phaijak ticket na kha ticket na oi tabuk seat to malia basain ma thangsi nai so kerungi tungna chalo na malai na tola thanga ke friends song official sa song phayako koloman thina suka ta sadi ini je babe tung kha sal betla tung suka tini koloman thina ja kha fen bakre ta bo office khlang he kho asu ko serious ma khaisi ne ka fanga soman jaga ne giri ora simi sa so ora ke kisa sakolo moi dong ni ora asu ko tong ta Eko. Pathi na borok mo ke tuisma nang nai tuisni ma nang nai ibu tung sukuna anto So friends ang race kayo na ko tawle kok sa itong mga laka kolong suka di kaya nebegiri guys tamong ka abu sang musok po yung station no hasta tamoy tongo markin wati wa kanegiri So guys, hari ka hamza to no ang to emne congress manai kha ati manjagai sati tongo to no office bo tini belai no congress bari jak khana tamong saimiya so dorok joto no haina hai taisa hambai ano chubaman bagai hari ka hamza to no malai next vlog so tini bagai tata